Гүрэнэймнай һайн дураараа тоологшод сэрэгэй тосхо ябуулгын хүнгэн бэшэ үедэ горитойхон хубитаяа оруулна. Манайшье уласта иимэ буянта хэрэг ябуулжа байһан зон олдохо. Тэдэнэй тоодо һайн дураараа тоологшодой «Сила добра 03» түб болоно. Түбэй ажаллажа эхилһээр тэдэнэй гараар бронежилет, суумха болон тактикын тэлүүр, балаклава гэхэ мэтэ хэдэн янзын хэрэгсэлнүүд тоолошогүй олоор оёгдоо. Энэ 2025 ондо бидэ ехэ ажал хэжэ, бүтээжэ, жэлээ дүүргэжэ байнабди. Тиигээд энэ жэлэмнай ехэ томо, олон юумэ хэгдээ. Тиигээд бидэ өөрөө 10 хүн дээшээ тэрэ саашаа гаража ерээбди, СВО, тонна гуманитарна абаашажа, хүргэжэ ерээбди хүбүүдтэ. Именно юумэ хуу тэндэ, тиигээд 37-дохи бригадын полевой госпиталь гэхэ юм гү, тэндэ хуу оборудовалжа, хуу юумэ табижа, пеэшэ юумэ баряжа, юумэ хэжэ, ну, обустраивалаабди даа. Ехэ һайн, хүбүүд баярлаа, маниие хараад. Тиигээд энэ ерэхэ жэлдэмнай олон болоо, волонтёрнууд ерэжэ, туһалха хүбүүд зүрхэтэй ерэжэ, олон болоо. Тиигээд лэ хаража, ехэ манай засагай даргада тоже бидэ ехэ Алексей Самбуевичта ехэ баяр хүргэхэ һанаабди. Тиигээд Алексей, Иван Александрович Альхеев, тиигээд лэ тэдэшэн хуу манай Владимир Анатольевич гээд гэхэ юм гү, тиигээд Чимит Валерьевич, иимэ ехэ манай энэ жэлээшье ехэ туһа хэжэ баһа байна. Энэ байһан байрамнай эндэ ехэ манай һайн болоо хуу эндэ. Тиигээд энэ ремонт юумэ хэжэ, өөрынгөө гараар хуу хээд, иимэ саашаал ажалаа хүбүүдтэ туһа хэжэ, юумэ хэжэ ябуулгажал байнабди ажалаа, тиигээд нүхэртэеэ. Удостоилась чести ехать в Москву с нашей делегацией Республики Бурятии на международный форум «Мы вместе», где все девять стран, где вся наша страна с разных регионов, городов, мы встретились с единомышленниками и поделились опытом, вообще вот познакомились, вообще грандиозную работу провели. Для меня огромный опыт. Это первое. А до этого мы съездили на международный форум в Монголию, тоже по приглашению, где мы могли рассказать народу Монголии, как работают здесь, в тылу люди, помогая своей стране. И многое они из наших уст узнали, много чего интересного, которым, наверное, им не доносится. Түбэй шухала бүтээл болохо далдалан халхалха хэрэгсэл жэлэй дүрбэн сагта үнгэ зүһөөрнь тааруулагдажа, хэдэн мянгаар бүтээгдэнэ. Тиигээд энэ хоёр ондоо юумэ, сеть нэхэдэгбди. Энэ гээд «Галстуки» гэжэ нэрэтэй энэ сетьмнай, ха. Энэ дайнда ошоһон хүбүүдэмнай бэеэ даа, юугээ, түмэр моринуудаа хуу нэгээр бушана, ха. Тэрэ нүгөө тэрэ саана байһан сеть, G-сеть гэжэ нэрэтэй, тэрэ томо ехэ машинануудые, техникануудые тоже юунһээ, мүнөө сагай тэрэ дронһоо хуу халхалдаг, халхалха. Хүрин боро үнгэнүүдээр, шоройдол адли, шабартал адли, ха. А үбэл болоходонь нэгэ жаа сагаан үнгэнүүд оруулдагбди. Тиигээд лэ үдэр һүнигүй лэ эндэмнай иигээд лэ нэхэжэл, иигэжэл хуу юумэ бэлдэжэл байдагбди. Тиигээд энэ жэлэй туршада ямар олон иигээд лэ хэһэн юумэнүүдээ хүбүүдэмнай ерээд ерэхэдэнь хуу үгэдэгбди. Тиигээд энэ ондоо аймагуудһаа асаржа манда, хүбүүдтэ ябуулыт даа гэжэ, ну, эд бараа, зөөри, тэрэ хэһэн ажалнуудаа асархадань, энэ сеть юумэ хуу суглуулаад лэ, ехэ болгоод лэ, хуу бортоор гээд лэ хуу тэрэ дайнай газарта ябуулдаг лэ даа. Уже хоёрдохи жэл эндэ янал, хүдэлнэл, «Сила добра 03»-дэ волонтёр боложо. Но тиигээд урагшаажа гараад ерэнэбди, манай хүбүүдтэ энэ сетка юумэнүүдые оёһон манай бабушканууд дайнда хубаашажа, хүбүүдтэ лично в руки үгэнэбди. Не только сеткэнүүд, олон элдэб юумэнүүд, всякое, дрон, коллиматорнууд, тепловизорнууд, ну, и байһан юумэнүүдые, захын юумэнүүдые абаашанабди даа. Өөрөө тэндэ байгаад хуу өөрынгөө нюдөөрөө хараһан, шагнаһан юм хуу шагнаһан, тиигээд, скорее всего, так, наверное. Тиигээд манай хүбүүдтэмнай олон юумэн хэрэгтэй лэ даа. А врагуудтамнай хуу байна, хуу поставлялжа байна. Птичкэнүүд, ямар олон птичкэнүүд үгэнэ гээшэб. Мамонты, вообще птичкэнүүд үгэнэ. Тиигээд баһа эндэ волонтёрлжо, яажа, иигэжэ хабалсаха надо. Багаханшье хубитаяа оруулсахаяа хүсэһэн зоной дунда оюутад, һургуулиин һурагшад, наһанай амаралтада гараһан зонууд, ажаллажа байһаншье зонууд байха. Тэрэ тоодо наһанайнгаа нүхэрые үдэшэһэн һамгадшье бии. Анхан сагта би нүхэртөө тулалсаха гэжэ наашаа ерээ һэм би, юумэ оёхо гэжэ. Эндэ иигээд тон бэеын иигээд защита бариха, нүгөө тэрэ подсумок юумэ оёдог, баридаг бэзэ. Тиигээд тон һанаха болоо һэм, ганса оёдог бэшэбди, нүгөө урагшаа гаража, тон тэрэ хаана нүхэрынь ябадаг бэ, баридаг бэ, тиишээ гаража, мандахаяа энэ тэрэ эндэ суглаһан бариһан хүн зонойнгоо энэ тэрэ поддержка, продукт, энэ тэрэ юумэнүүдые шэрэжэ абаашадагбди, тиишэнь тэндээ тулалсадагбди. Тиигээд ганса энэ хүбүүдүүдые бэшэ, манай 30-дахи бригада ямар ехээр поддерживает Аюна Баторовна, Владимир Дамбаевич, бүхы эндэ байһан, ажал хэжэ байһан волонтёрнууд. Сугтаа ямар ажал хэнэбди гэхэдэ, госпиталь гээд баһа байха ехэ ажал. Госпиталь на Боевой, госпиталь на Сосновой. Тэндэ выезжаем, халуун хоолынь, зарим хүбүүд хубсаһагүй ерэдэг холоһоо, тэрэ хубсаһа юумэниинь ололсожо үгэхэ. Бүхы тэрэ саарһыень хэхэ, бүхы тэрэ, порой бывает, паспортный отдел соо баһа танилтай байха, тэрэ түргэн тэрэ паспорт юумэниинь хэхэ гэжэ. Ну, ажал ехэ, ехэ. Ну, тиигээд баһа хамһалсаха гарынь хомор байха, олон хүн ажалайнгаа элдэбын направлени руу ябаха, конечно, хэрэгтэй байгаа. Болот Будаев анха түрүүн энэ түбэй һайн дураараа туһалагша байһан аад, мүнөөдэр сэрэгшэ болоод ябана. Тиимэһээ тэрэ түбэй хэжэ байһан ажал тон шухала гэжэ тэмдэглэнэ. Хүбүүднай тиигээд лэ бараг лэ даа, тиигээд лэ хуу оптимистнууд, ехэл урагшаа сэбэр һайгаар һанажал байнабди, энэ түргэн даймнай дүүрэжэ, тиигээд лэ бултадаа гэртээ амиды мэндэ ерэхэмнай лэ гэжэ һананабди лэ даа, гэр юумэ ходол магтажа байдагбди. Минии бронежилет уже жэлхэй дээшэ намда ябана. Хуу шэб шэнэ шэнги даа, шэнги, олон уже бэзэ юм даа гараад ерээ һэн даа, тиигээд лэ бронежилетнай һайн. Иимэ бронежилетүүдые ондоо тэрэ дивизиин, бригадын хүбүүд лэ хараад лэ, ямар гоё шэб даа, иимэ юумэ бидэндэ хэрэгтэй байгаа гэжэ баһа заказ хэһэн даа. Эндэ оёгдоно гээд. Но, тиимэ, аха. Сила добра 03 гэжэ. Владимир Дамбаевич тиигээд лэ ехэ һайн даа, иимэ һайн юумэ хэжэ байна. Хүбүүдтэ иимэ юумэн лэ ехэл туһатай, урда ябадаг хүбүүдтэ тем более. Юумэ оёхоһоо гадна хүнүүд арга шадалаараа хубсаһа хунар, сэрэгшэдтэ хэрэгтэй болохо зүйлнүүдые иишэ асарна. Һайн дураараа туһалхаяа ерэһэн хүн бүхэн хэжэ байһан ажалдаа дулаагаа үгэнэ. Энэ сэдьхэлээ бүхыдэнь зорюулна гээшэ. Эгээ шухалань гэхэдэ, хүбүүднай түргэн сагай болзорто түрэл нютагаа, гэр бүлэдөө бусажа ерэһэй даа гэжэ «Сила добра 03» түбэйхэд зальбарна. Ерэхэ жэл шэнэ морин улаан жэлдэ яахаб, бултанай бүхы манай Улаан-Үдэ, засагай Улаан-Үдэ хүн, найр нүхэнүүдтэй хуу ехэл бэеэ гамнажа, хуу хаража, туһалжа, сугтаа нэгэ боложо, үгы юумэ хуу ойлголсожо, хуу нэгэ боложо, тиигээд лэ шэнэ жэлээ угтажа, тиигээд лэ хуу ябаял даа сугтаа, тиигээд лэ энэ дайн гэхэ юм гү, түргэн илалтын даража, тиигээд манай хүбүүдэмнай бусажа ерэг даа наашаа гэртээ, нютагтаа. Ой, одно хочу сказать. Пусть поскорее наступит мир. Пусть наши ребята возвращаются.